Tugtha dhúinn sa léaráid ansin tá bonnchló sorcóir atá gearrtha ag plána ceartingearach agus tá na toisí ar fad ar an mbonnchló tugtha dhúinn. Agus ag breathnú ar an mbonnchló sin, tá muid ag iarraidh smaoineamh anois cén taobh den leathanach nó cén áit ar an leathanach a bhéas an bonnchló sin ag teastáil agus an treo atá ag an gearradh sin. Ag breathnú anois air agus ag léamh thríd an chuid eile den cheist, beidh cló cúnta ag teastáil agus tá mé ag smaoineamh cén áit a bheas an spás ag teastáil. So an bonnchló atá tugtha dhom, tá mé ag dul a tharraingt íseal ar taobh na láimhe deise mar gheall air sin. So tá mé tá mé ag breathnú ar an t-eolas ar fad atá romham ar an leathanach agus tá mé ag déanamh amach gurb é íseal ar taobh na láimhe deise is fearr tosaí ar an cheist seo. So tá an. Bonnchló tugtha dhom agus séard atá san bhonnchló ná sorcóir atá gearrtha ag plána ceartingearach agus an trastomhas atá aige Tá trastomhas de 60 aige. Níl mé ag dul a tharraingt dorcha faoi láthair mar beidh cuid dhó seo á ghearradh agus tá fad ag an sorcóir 100 milliméadar. So sin é bonnchló an sorcóir agus is féidir liom an taobh seo a tharraingt dorcha. Is féidir liom an barr a tharraingt dorcha. Má thoisim isteach anseo nó anuas anseo 35 milliméadar. Agus má thoisim isteach an taobh seo 10 milliméadar. Tugann sé sin an gearradh dhom. So siod é an gearradh atá a'm ansin. So arís, sin bonnchló sorcóir atá gearrtha ag plána ceartingearach. Ciallaíonn plána ceartingearach plána atá ina sheasamh mar, fan go bhfeicfidh mé cá dtarraingeoidh mé seo, má smaoiníonn sibh ar na plánaí. Siod plána ceartingearach taobh thiar anseo. Siod plána cothrománach. So, nuair a bhéas muide ag tarraingt an aghaidhchló agus an bonnchló, tá an sorcóir anseo a'inn. Agus tá an sorcóir gearrtha. So, is um, Sórt cruth mar sin atá ann. Nó níl an léaráid sin iontach. Ach tá sé sin gearrtha ag plána ceartingearach, plána atá ina sheasamh. So siod é ár sorcóir agus tá sé gearrtha ag plána ceartingearach. Tarraingeoidh mé an aghaidhchló dhó sin. Tá mé ag dul spás 15 milliméadar a fhágáil le haghaidh an líne X, Y. Agus tarraingeoidh mé an aghaidhchló. So sé an ga atá aige ná an ga seo anseo agus sin 30 milliméadar. Agus an pointe seo, tarraingeoidh mé suas díreach é le haghaidh an aghaidhchló a chríochnú. So sin é an aghaidhchló agus an bunchló don sorcóir gearrtha. Agus marcálfaidh mé isteach an dromchla atá gearrtha. So tá an sorcóir seo gearrtha ag plána agus sin é an dromchla gearrtha marcáilte isteach ann. An-éasca an aghaidhchló agus an bunchló a mharcáil isteach agus d'fhéadfadh muid a dhul anseo agus So sin é ár aghaidhchló agus bunchló. Ní hin an páirt deacair den cheist. Tá muid ag dul a bhreathnú anois ar páirt B, so sin é páirt A críochnaithe. So páirt B, tarraing cló cúnta don sorcóir agus taispeáin fíorchruth an dromchla gearrtha. Anois, má smaoiníonn muid ar seo anois nóiméad, tá an sorcóir seo againn anois. Agus sin é an gnáth sorcóir, ach an sorcóir atá againne, tá sé gearrtha. So beidh an líne seo anseo agus tá sé gearrtha siar mar seo. So tá muid in ann fáil réidh le cuid de na línte seo anois. Seo é an sorcóir atá againne. Tá píosa dhó gearrtha ann. Tá muid ag iarraidh fíorchruth an dromchla seo a fháil. Labhair muid faoi seo inné, faoi fíorchruth. Caithfidh tú bheith ag breathnú isteach ceart ingearach go dromchla ar bith le haghaidh an fíorchruth a fheiceáil. Mar shampla, is seod fíorchruth atá anseo a'm. Feicfidh tú an dromchla sin ansin. Is sin fíorchruth. Cé chaoi a bhfuil fhios a'm go b'in fíorchruth an dromchla sin ansin? Tá mise ag breathnú díreach isteach ar, sin é ansin, sin an dromchla sin. Tá mise ag breathnú díreach isteach ar an dromchla sin, so feicfidh mé mar fíorchruth ansin é. Sin é an t-aon fíorchruth atá a'm faoi láthair ar an cheist seo. Is fíorchruth é an dromchla sin, mar gheall go bhfuil mise ag breathnú isteach díreach air anseo, ceart ingearach dhó, agus feicim san cló seo é mar fíorchruth. So má tá mise ag iarraidh fíorchruth an cló sin a fheiceáil, bhuel luíonn sé le réasún go gcaithfidh mise cló nua a tharraingt, nó cló cúnta, atá ceart ingearach gon dromchla sin. So, socróidh mé an dronbhagairt seo go dtí an uille atá aige agus úsáidfidh mé an taobh seo le breathnú isteach ag 90 céim agus mo cló cúnta a tharraingt. Anois, mura bhfuil ceann de na triantáin seo agat, caithfidh tú dhul agus caithfidh tú na triantáin seo a shleamhnú ar a chéile. So oibreoidh sé seo chomh maith le haghaidh an treo gon cló cúnta a fháil. So oibreoidh an dá triantán a shleamhnú ar a chéile chomh maith. Agus séard a theastaíonns uainn ná chuile shórt, chuile phointe a tharraingt amach an treo sin agus cló cúnta a tharraingt san spás atá fágtha ansin againn. Anois. Mar gheall gur sorcóir atá ann, caithfidh muide an sorcóir sin a bhriseadh suas. Agus séard atá muid ag dul a déanamh ná tá muid ag dul, mar níl fhios a'm faoi láthair cé na pointí le marcáil suas. Tá pointe amháin anseo agus ansiúd atá mise in ann marcáil suas anois ach teastaíonn níos mó ná sin. So sula dtosóidh mé ag marcáil suas tá mise ag dul an ciorcal seo san aghaidhchló a bhriseadh suas ag úsáid 30 céim agus 60 céim. Tá mé ag dul é a bhriseadh suas ina phíosaí. So tá mé ag dul, tá mé ag briseadh suas an ciorcal ina phíosaí. So, bhris mé suas an ciorcal ina phíosaí ansin. Tá mé ag dul na pointí sin ar fad, tá mé ag dul uimhreacha a chur orthu. Tosóidh mé leis an bpointe seo. Neamhannaí, 1, 2, 3, 4, tá mé ag dul an ceann gorm sin imeacht thairis soicind, 5, 6, 7, 8, 9, 10 agus 11. So tá uimhir curtha ar chuile cheann a'm. Ní gá dhuit uimhir a chur ar chuile cheann, má tá tú go maith ag leanacht na pointí ní theastóidh sé sin uait. Agus marcálfaidh muid síos na pointí sin ar fad go dtí an bunchló. Agus cuirfidh muid uimhreacha ar na pointí thíos sa mbunchló. So siod é neamhannaí agus 1 agus 2 agus 3, 4 agus 5 agus 6 agus 7, 8, 9, 10 agus 11. So, tug faoi deara go bhfuil cuid acu sin ar an spota díreach céanna, mar gheall tá 2 díreach thíos faoi 10, tá 1 díreach thíos faoi 11, tá 3 díreach thíos faoi 9. Sin an fáth go bhfuil siad ar an spota céanna. Chomh maith le iad a mharcáil taobh thiar ansin, marcálfaidh muid ar an páirt gearrtha agus an píosa beag chun tosaigh chomh maith. So siod é neamhannaí, siod é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 agus 11. Arís tá ceann os cionn ceann eile, so cén fáth go bhfuil 1 os cionn 11? Tá 1 os cionn 11 mar tá siad os cionn a chéile anseo. So caithfidh muid b'fhéidir 3 nó 4 nóiméad anois á dhéanamh sin, ag briseadh suas an ciorcal. ag cur uimhreachaí ar chaon pointe. So tá na pointí seo chun tosaigh agus chun deiridh. So má bhreathnaím anois ar an sketch atá anseo a'msa, tá 6 ansin, tá 7 ansin, tá 5 ansin. Agus de réir mar a théanns tú thríd an gearradh seo, So sin é atá muid théis a dhéanamh anois, tá muid théis na pointí a mharcáil chun tosaigh agus na pointí a mharcáil chun deiridh chomh maith. Tá na pointí sin marcáilte thiar anseo chomh maith. Agus leanann siad sin ar aghaidh taobh thiar. Is bealach é seo le haghaidh an cruth a bhriseadh suas le haghaidh an cló cúnta. So tosóidh muid anois ar an cló cúnta. Tá muid ag dul chuile phointe atá anseo againn chun tosaigh agus taobh thiar, chuile cheann acu sin a mharcáil ag úsáid an treo seo. Agus arís, cén fáth an treo sin? Bhuel, sé an fáth go bhfuil muid ag úsáid an treo sin ná tá muid ag iarraidh cló cúnta, aghaidhchló cúnta a dhéanamh anseo a thaispeánanns fíorchruth an dromchla sin, an dromchla atá gearrtha. So, tá go leor pointí anois anseo. So, séard a dhéanfas mise ná na pointí chun tosaigh anseo a dhéanamh i dtosach. So, tá mise ag dul díriú ar na pointí chun tosaigh ansin i dtosach. So, neamhannaí, 1, 11, 2, 10, 3, 9 and so on a mharcáil suas anseo sa spás. Marcálfaidh mé líne X1, Y1. Now. So tá mise ag dul a leanacht suas chuile cheann de na pointí sin agus tá mé ag dul airde a mharcáil ar chuile cheann. Anois, smaoineoidh muid arís cén airde a bhéas le marcáil ar chuile cheann. Is seod aghaidhchló cúnta. Is seod aghaidhchló. Is aghaidhchló iad an péire acu ach amháin an t-aon difríocht ná an treo atá muid ag breathnú ar an cruth. So seod aghaidhchló cúnta mar gheall go bhfuil muid ag breathnú isteach ag uille. Ach beidh na airdeachaí céanna anseo a'd agus a bhí anseo, mar is aghaidhchló iad an péire acu. So hé bith cén airde atá ag pointe anseo, beidh an airde céanna aige amuigh anseo. So tá mise ag dul ó neamhannaí thimpeall go dtí 11, na hairdeachaí ar fad a mharcáil ar na pointí sin ar fad. So sin é airde neamhannaí. Chomh maith leis sin, sin é airde sé. So an fhaid atá an airde sin ar an. compás, tá mé ag dul úsáid a bhaint as. So tá an airde sin ar mo chompás le haghaidh neamhannaí. Leanfaidh mé amach neamhannaí ansin agus marcálfaidh mé pointe le haghaidh neamhannaí agus pointe le haghaidh sé ag an am céanna mar sin, airde céanna atá acu. So tá an airde faighte anois a'm le haghaidh haon. Leanfaidh mé amach haon, marcálfaidh mé haon. An bhfuil an airde céanna ag aon phointe eile agus atá ag haon? Tá, uimhir a 5. So leanfaidh mé amach uimhir a 5. So sin é haon agus 5. Seo é pointe 2. Leanfaidh mé amach pointe 2. Bhfuil airde ag aon rud eile cosúil le 2 mar a chéile le 2? Tá, 4. Agus tá 3 ar an talamh, so sin é 3 marcáilte ar an talamh a'm. So tá neamhannaí 1, 2, 3, 4, 5, 6 a'm. An pointe uimhir a 7, tá an airde céanna ag pointe uimhir a 7 agus atá ag pointe uimhir a 11. Tá an airde céanna ag an dá phointe sin. So, marcálfaidh mé 7 agus marcálfaidh mé 11. Sin é 11, sin é 7. 8 anois a mharcáil agus tá an airde céanna ag 8 agus 10. Agus 9, an airde le haghaidh 9 a thóigeáil agus a mharcáil suas. Anois tá dhá phointe eile tábhachtach ansin, na pointí gorm sin. So, teastaíonn airde chuig na pointí gorm sin chomh maith uaim. So, siod é airde an pointe gorm in íochtar. Agus siod é airde an pointe gorm in uachtar. Now, an tábhacht atá leis na pointí gorma sin. Bhuel, is sin an áit a thosaíonn an gearradh agus a chríochnaíonn sé. So, an páirt buí sin ansin, is sin an páirt, an píosa gearrtha. Ach níl an pointe seo, níl an taobh sin gearrtha. So, tá mise ag dul líne a cheangailt ón pointe gorm seo go dtí an pointe gorm sin agus tá mé ag dul iad a cheangal suas go dtí 7, 6, 5 agus ar ais go dtí an pointe sin. Agus séard atá faighte ansin a'm ná an dromchla beag sin ansin nach bhfuil gearrtha. Now, smaoinigh, dúirt muid gur fíorchruth atá anseo ann. Ní fíorchruth atá anseo anois ann, cén fáth? Ní fíorchruth é sin, ach is fíorchruth é seo. Cén fáth nach fíorchruth é seo? Mar nuair atá muid ag breathnú an treo seo, níl muid ceartingearach gon dromchla beag sin. Tá muid ceartingearach gon dromchla mór seo, ach níl gon cheann seo. Sé an cás céanna le haghaidh an aghaidhchló. Tá muid ceartingearach nuair atá muid ag breathnú le haghaidh an aghaidhchló, tá muid ceartingearach gon dromchla beag sin, ach níl gon dromchla gearrtha. Sin an fáth nach b'in fíorchruth ach go b'in fíorchruth. So, tábhachtach é sin a thuiscint. Anois marcálfaidh mé isteach an fíorchruth éadtrom i dtosach ar fhaitíos go ndéanfainn aon botún. Agus sin é é, sin é an fíorchruth tairnéil. So sin é fíorchruth an dromchla, ach níl an cheist críochnaithe fós. Tá muid fós ag iarraidh an chuid eile den chruth a mharcáil isteach. So tá an dromchla sin marcáilte isteach, tá an fíorchruth marcáilte isteach, anois tá na pointí chun deiridh ar fad le marcáil isteach. So marcálfaidh muid suas neamhanna 1 agus 11, 2 agus 10, 3 agus 9, 8 agus 4, 7 agus 5 agus pointe uimhir 6. Anois, tá na hairdeacha céanna acu agus atá Tá airde céanna ag uimhir 1 anseo agus uimhir 1 taobh thiar, so úsáidfidh mé an triantán le haghaidh na hairdeacha sin a mharcáil. So siod é neamhanna. Sin é 1 agus 11. Siod é 10 agus 2. Siod é 3 agus 9. Tá 7 ansin agus tá 5 anseo. Agus tá 6 anseo. So, ag breathnú ar sin anois, nuair atá muid ag breathnú an treo seo, beidh an leath chun tosaigh le feiceáil dorcha air. Ach beidh an leath taobh thiar briste. So, tá an leath taobh thiar sin briste. Anois sin é an cheist freagraí. So arís bhí sorcóir tugtha dhúinn a bhí gearrtha. Bhí sé gearrtha ag plána ceartingearach. Seo sketch anseo dhó. Bhí orainn an aghaidhchló agus an bunchló a tharraingt isteach agus cló cúnta a tharraingt a thaispeánfadh an fíorchruth den dromchla gearrtha mar pháirt den chló cúnta. So sin an cló cúnta agus is siod an fíorchruth den dromchla gearrtha. Sin anois an cheist sin freagraithe.